Efendim önceki gece İstanbul Beşiktaş'ta makas atarak ilerleyen trafik teröristleri 3'ü çocuk 4 kişinin ölümüne 10 kişinin de yaralanmasına neden olmuştu. Cinayet gibi kaza demiştik. İşte o kazanın ardından kaçan iki zanlının peşine düşen polis katillerin kimliklerini tespit etti. İkisi de tam bir suç makinesiydi ve olay sonrası kayıplara karıştılar. Ancak polis bugün 8 kişiyi gözaltına aldı. Zanlılar arasında araçta bulunan ikiliden biri de var. Korkunç olayla ilgili şoke eden bir detay daha ortaya çıktı. İkiliyi olay yerinden kaçıran kişi zanlılardan birinin babasıydı ve polis bugün onu da gözaltına aldı. Üçü çocuk 4 kişiyi öldürdükten sonra işte böyle kaçtılar. Yaraları bırakıp niye kaçtınız? Ben vurmamışım. Vuranın arkadaşının babasıyım. Trafikteki makas teröristlerinin kimlikleri belirlendi. İkisi de tam bir suç makinesi çıktı. İstanbul Beşiktaş'ta önceki gece korkunç bir kaza yaşanmış. Makas atarak ilerleyen trafik teröristi içinde 14 kişinin bulunduğu aracı arkadan çarpmıştı. Görmediniz mi peki yaralılar yerde yatarken? Gördüm. Ambulansı da aradım. Gittiniz? Kaçmadım ben. Akrabalarından bayram ziyaretinden dönüyordu o aile. Araçta çocuklar da vardı ve cinayet gibi kazada 3 çocuk hayatını kaybetti. 2 çocuğunu kaybeden anne de hastanede can verdi. 5'i çocuk, 10 yaralının tedavisi sürerken polis de makas atan o katillerin peşine düştü. Kısa sürede kimlikleri tespit edildi. Olay yerinden kaçarken mobese kameralarına yakalanmışlardı. İşte bu araçta kaçtılar. Makas atarak terör estiren zanlı Yusuf Arıboğa, yanındaki ise Abdülsamet Topçu'ydu. İşin daha da korkunç olan yanı, iki katili olay yerinden Abdülsamet Topçu'nun babası kaçırmıştı. Yaraları bırakıp niye kaçtınız? Ben vurmamışım. Vuranın arkadaşının babasıyım. Zanlıların Başakşehir'de bir eve gittikleri tespit edildi. Polis eve baskını yaptı ama zanlılar evde değildi. Evdeki bir kişi gözaltına alındı. Evde yapılan aramada kanlı bir tişört bulundu. Yani zanlılardan biri kazada yaralanmıştı. Saklandıkları evde tişörtü değiştirip kaçmaya devam ettiler. Evdeki aramada bir tabanca ve 26 mermi ve bir de bıçak bulundu. Zanlıların ikisi de suç makinesiydi. İkilinin poliste ruhsatsız silah kullanma, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, hırsızlık ve yaralama gibi çok sayıda suçtan kaydı vardı. Zanlıların kaza yaptıkları aracı kiraladıkları ortaya çıktı. Aracı kiralayan Muhammed Ağa gözaltına alındı. İfadesinin ardından serbest bırakıldı. Kazaya sebep olan aracın sürücüsü Yusuf Arıboğa ile yanındaki Abdülsamet Topçu'nun olayın sabahında farklı bir otomobille şehir dışına kaçtıkları tespit edildi. Ve Abdülsamet Topçu bugün Burdur'da yakalandı, gözaltına alındı. Kaçmalarına yardım eden babası Mehmet Topçu da İstanbul'da yakalandı. İkilinin yanı sıra 6 kişi daha gözaltına alındı. Yaraları bırakıp niye kaçtınız? Ben vurmamışım. Vuranın arkadaşının babasıyım. Ve iddiaya göre kazaya sebep olan Yusuf Arıboğa da polisle irtibata geçti. Zanlı, avukatım aracılığıyla teslim olacağım dedi. Ama polis zanlının zaman kazanmak için böyle bir yola başvurduğunu düşünüyor. Şimdi Yusuf Arıboğa'nın da yakalanması an meselesi.